Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Lakhaingor phonilip MSC constituency ke parlo tarapung dhoniram tongpi arong hemphu lokhimon karchupon nilip ke parlo apar tarapung dhoniram tongpi arong along hemphu lokhimon adowan alongta aning kanbangason thak thaksi peneng le thot sithami hemphu lokhimon karcho arni pacheton dunsi thangthangni phaipho arni hemphu lokhimon karcho aron ateng pen archupon lapen ningka ni si reng dok reng ni ke so kiun e pen ke jok ke long je aphan hirjumi chu hangpon lapen ke ro kar chu me sen pen si pachun pon lapen bang swa maya long meipu mohen ingti ka thar lapen kong chun bang biren tok bi lapen kurupo soren tok bi pen chepater pi pom si me sen pen pachun pon do tar pung men dorsing tok bi Karbi Anglong news Arom Karbi Anglong na doana aprang ke Karbi Anglong news ke lang doana ra phan suri karo paje do Pini nili nang kahomri lake nili lakhain ko rakko ko paro apar tara pungalo pini lakosana khaksi hempul kimon ahlon ko koi along pini thangthangani lake pini tarik koani akuna khaksi pini oda apar tara pung honiram to biarong tani lakosana khaksi lukimona khaki koi adoron pini labang to di pancengo labang to khaton ahok pe lapini ko ano tan si karcho labang so karcho kike ko na ko manten mala pen ki ko son son si labang so hero karcho mala bang so pang to man arji ko na la pini non nang to pan ke pan to labang pati pon jara lo ada ke sona to biarong ape non ada ke to ka pina mateng ko ada ke non indeng soke ra po ang letang lo ada ka ni hero karcho labang so kan do hero lo ini tak tarapung niram to biarong mana dewan alo ini tum hero karcho pon ini tum tarik pen ini an pas tarik an to kami helap kasih sak tim pen itu ona ting pen itu karcho bolong lo kasih non kiran siji asing kan kita ni no so tak hero karcho pen pen hero karcho usaha lo pan alam ante pineng anang latom hempul kimon kiro karcho nang latom dak ke kuan le tang lo tarapung dhoniram to kimon do wana dong kan sokera ko anten ini tum tarapung dhoniram to dia lo kimon do wana dong ini tum kiro karcho ko kan bang son tang juga tang ini antar ini ini tang program di Juli tapi pada ini campaign ada kali akhiran arti sekitar ini tungkar tu di rolong apa ada kali pandani akhir ini Samilang Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lems along kedamtang arni social media achatai along lamki ke klampon aputhak thangthangni phaitrok arni chairman Sarsing Tokbi ahin pen lamthlar kachipipon Samilang So Lems chairman Sarsing Tokbi ahin pen kaning jepon kedamtang arni nilitum Samilang So Lems aphan sangke ronpon pachetang tedetpu aputhak non pen ki kilong leke doatum anaphan sitami ronpon polapen thangthanga chiklo pharman sitami sangnang le lopulo tangte ronpon phet popusi ningjepon Samilang Sopen Long Morning Tea, Karbi Anglong News. Ini nak hargai tu mga tekno ini nam kesi ini nam klar ini malam kita lo je curi damtang social media lo iklan Samilang So Lems alam ki kutha je rapham sangpi pacetang ti kutha dat alam ki iklan labang keni tum pipon bom lo pasi non ta pipon bom lo ako cubi dam tang dor de putam non ni tum alam ki iklan lo potam non ni tum social media matang de hera ke dewan chuni rilo je nang tum da labang so paching dak non je alang litum rat tum long le pu bang ga non ta alang litum pipom lo pele tum paching dak ka apeni tum pipom lo non ta pipom la pasi non kebanji thang aja klub labang so asang bang stameni tum nong nang le igela nangali lopti ni tum nangali pente ni tum tarik bang hotek te jelo asang nangali tini tum pipit po
asi ratum umane long le lang kustam ni tu mangke juga long le tu mas tamne mande manan te humbarani bangun ni tu na pilap ko puken tam theji chakpen ini ni tu people bomlo asi nonda ni tu check bomla asi ni tu samlang solong left no lam ki bangke ni tu ke lam klar ki ke lam banget dak ko berti behin pen ni tu ni mata pon matante alang itu han isi bange curolo je alang itu lasona thak mane kelang dunai cari dunai abang miulo je okoni tumlong pola mani along kapre kapre samai alang itu ason thot langun cari sonte curupa lang misen ni pusini mata pono asi curolo lang itu manda labang suni tumhan alang cari dun pen ni tumhan na pakke ngobo lang tu mani kurban tu baji dulu লাখেংগৰ ভনিলিপ এমএসি কনষ্টিটুৱেঞ্চি কে পাৰলো এমপি হৰেন সিং বেলাপেন এমএসি পবিত্ৰ ৰংপি তাৰাপুং আৰাত ভান কাচং থৈ আমুত জুমপ্ৰা নিলিপ এমএসি কনষ্টিটুৱেঞ্চি কে পাৰলো পাঞ্জান পইচা ইংটি আৰং পেন তাৰাপুং আতৱাৰ চিকলো জনথম আংবং পাতাং দে জিপু এমপি হৰেন সিং বে এমএসি পবিত্ৰ ৰংপি পেন তাৰাপুং আৰাত আথেংনো লামচাক জিপি দেকা পিনপুৰ দামি কেদামটাং Suri hinira ingkorai si aningkan arkoini phai kreki thom arni tarapung arat do an aphan hang pamisi long e mati foundation stone e tekang si panjan poisa ingti arong lapen tarapung arat athengno son si lamchak chipi tekanglo non mp kilik nang le aprang chiklo jon thom angbo tarapung pen panjan ada kacheleng atowar patangji pusi rat athengno lamchak chipi tekanglo anparta ni tarapung wangsi tim karbi anglong do an wangsi arni si anisan chuproi nang puanta rat athengno ningje tekanglo sitami ahar ji anda theklong le lapen ke towarta klempi pede bangswa ting pulotang te mp horen sing be mp kachepa haiji aphansi tarapong arat lapen panjan arat aphan lamchak chipi tekang chotlo puta rada tumpen ningje pon lapen ke mp horen sing be ke tarapong arat akisung ke chini pame athema mp horen sing be ke aprang receive kang tang ke oda hutta tarapong loksi ke do abang phulo lasi alangli ke chini pamelo lasi mp horen sing be ke inglong arat aphan ke kachong thoi binong lo maputa rad atumpen ningje pon laben karbi anglong pen mp kache toidun aleke la inglong atok anualom foundation stone nangron krai chot poma puta rad atumpen ningje pon lapen pu msc pobitro rongpia phan batahini aphong msc kapahai ke la tarapung lapen nilip arada phan foundation stone nang e pichot poma puta nilip arada tumpen chethan sai tangso teng pulotangte Kewangji MP Horen Singh Bejongsi ke thur lepute MP Kiliga hot ke nilip arata tumke MP Kiliga hot ke pahaiji ke mo aporsi nang than poputa rata tumpen che than ponsai lapen ke misi pobitro rongpi aphan ke ningka che theke ave pin loputa ningje pondwinti lapen ke non MP Horen Singh be misi pobitro rongpi aphan jonghong bomta towar nang silam pipedet ajok non bike kevek atum mati kena matumsi poisa chirungsi JCB pen towar selam lolapen ongdong ke duk arata tum beha bepar kachoklem atum sitami poisa chirung dunsi pidunlo bangso pen ajok tarapung arata tum non tata mobile agari anki non cheleng longlo lasi tarapung arat do anta nangkerap tun abang phua phanta kachoro pajir loputa rata tum pen ningje pon lapen ke non sitami ke klemji aphan kachi sik ponta dolo poisa chirung bomlo sorkar aphan kachoton ke non het pen kalilo ha ASDC akaya hot pen loputa pherangke atum ka homri dama hut ongdong atum pen ningje pon rinti Hamren KCS Karbi Cultural Society atumpen non kewangji KYF apartment poster ketarpon Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren Rongsopi along non kewangji thangthangni phaikre phopen Crescer Cap Karbi Youth Festival apartment Hamren KCS atumpen chepater piponsi poster ke tarasai sitami dengponlo lapen ke hawar arat atum isi kamang huprong ason pining ingdeng plikebra sirkep KYF a poster along kosonsi ajadika amrit mohotsab kibipon kok abangki manghumeme labangso KYF ke party a meeting loma mati khaya festival lo lapen hawar arat atumpen aningka nisiason narikol karbuli poma puta chepalamso 20 Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News